Genesis bung 6. Gitlouhna. Huan hichi ahong hi a, leitung a mite ahong pun ua, tanute ahon nei un. Pathian tapaten mite tanute mel hoihin a mu ua, a deihlam chiat uh ziin a nei uhi. Toupan, ka kha in tangtawnin mi a sual nilouh kei ding a, amah lah sa ahi ngala, himahleh kum 120 a dam ding, a chi hi. Huai hun laiin lei ah miliante a om ua, huai nungin leng Pathian tapaten mite tanute a thei ua, amau toh tate a neih lai un, huaite mah nidang lai a mi hat, mi minthangte ahi uhi. Toupan lei ah mite gitlouh dan nasa ahi chih leh a lungtang lunggel dan uh gilou ngen ahi ngitnget chih a mu hi. Leitung ah mi a bawl ziakin Toupa a kisik a, lunggimna in a neih lawh hi. Toupan, leitung akipan ka mi siam ka hihmang mai ding, mite, sate, ganhingte leh tungleng vasate tanin ka bawl ziakin ka kisik, a chi hi. Noah in bel Toupa mitmuhin deihsakna a tang hi. Noah suan hiaite ahi uh. Noah midik ahi a, Adam tonpihte lakah gensiat bei ahi a, Pathian toh Noah a tonkhawm uhi. Noah in tapa thum, Sem, Ham leh Japhet a nei hi. Pathian mitmuhin lei a sia a, hiamgamna in lei a dim khin hi. Huan Pathian in lei a en a, ngaiin, a se gawp a, sa tengteng in leitung ah a omdan uh a hihse khinta uhi. Pathian in Noah kiangah, sa tengteng beina ka ma ah a hong tungta, amaute ziakin hiamgamna in leitung a dim khinta ngala, ngaiin, leitung toh amau ka hihmang ding. Nang adingin meilah singin long bawl inla, long ah dantante na bawl ding ahi. A sunglam leh a polam meilah naiin na zut vek ding hi. Hiai na bawl dan ding ahi. Long dunglam tong 300 hi henla, a vailam tong 50 hi henla, a sanlam tong 30 hi hen. Long ah tohlet na bawl ding a, a tunglam tong 1 chiat a na zoh ding ahi. A pang ah long kongkhak na bawl ding a, chial nuainung leh chial nihna leh chial thumna neiin na bawl ding ahi. Ngaiin, kei mahmahin sa tengteng hinna hatna pai khempeuh vannuai akipan hihmangthang dingin leitung ah tuichim ka tungsak ding a, lei a thil chih omte a si vek ding uh. Himahleh nang toh ka thukhun ka kipsak ding a, long ah na lut ding a, nang na lut ding a, na tapate leh na zi leh na tapate zite leng na kiangah a lut ding uh ahi. Sa tengteng a thil hing chiteng lak akipan chi chih nih nihin na kiangah ka hinsak dingin long ah na pi lut ding ahi. Amaute a nu leh a pa zel ahi ding uhi. Vasate amau chi omdan bang chiatin, gante amau chi omdan bang chiatin, chi chih nih nihin na hinsak dingin na kiangah a hong pai ding uh ahi. Nek theih an chi tuamtuam kaikhawm inla, na kiangah koih in, nang leh amaute adingin an ahi ding uh, a chi hi. Huchibangin Noah in a hih a, Pathian in a kianga thu a piak tengteng ahi bangbangin a hihta hi.